Alors, merci à toutes et à tous d'être ici ce soir pour me voir chanter. Il y en a certains qui sont venus de très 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 loin, particulièrement de Lyon. Donc, ce que je vous propose, c'est que je vais vous chanter mes morceaux. C'est un album que j'ai déjà publié sur YouTube. Et peut-être qu'il y aura une petite surprise vers la fin. Alors, mon premier morceau que je vais vous chanter ce soir, il s'appelle Ego. Viens passer un soir d'été, quelques heures, quelques années, comment passer? Je suis à côté de la baraque, à côté de la plaque, interminable, mon je reprends ce carnet où j'incarne la volonté d'un cœur incarné, dans un corps qui rejette la crève, comme un glaçon qui ne coulera jamais, dans un verre de nerf. Peut-être qu'après l'avoir bu, la réalité sera plus facile à digérer, que je n'aurai plus à la recracher comme un acide brûlant sur les pages que je lis où j'ai investi autant de temps. Dépassé par des événements passés, au point que je regrette souvent autant d'énergie dépensée. Pour si peu de récompenses vénales, au final je me sens dépassé, me demandant si l'humanité méritait sa place ou elle était juste mal placée. Moi je suis quelqu'un de banal, de marginal, je suis en dessous de la moyenne, en dehors de la normale. Si tu vois tout ce que j'écris, alors tu devrais revoir tes choix. Je ne suis pas un rôle modèle et tu devrais te revoir dans un miroir avant de m'accrocher en haut d'un sapin de Noël comme si j'étais une putain de star. Ma seule motivation c'est cette insomnie, quand le jour fusionne avec la nuit, les paupières maquillées par la suite, les yeux couleur incendie, me demandant comment se porte le monde apparemment mal. L'humanité se cache tant, si j'écrivais des textes qui plairaient à monsieur tout le monde, des textes qui plairaient à tout le monde, indistinctement, dans un langage parlé couramment, calmement, je m'approche du bord du gouffre du néant, je m'accroche un concept moral afficheur, instinctivement, je me mens, je suis un menteur, je regarde le défilement des vies des autres et j'écris des poèmes. J'entends un peu caché et un poème, un ignare d'oubli d'un noème, jamais premier, toujours en quelque lieu tien. Non, ne raccroche pas à pitié, tu es tout ce que j'ai, tout ce en quoi je m'accroche, quand je tombe, quand je succombe à l'anéantissement. Parle-moi, juste une dernière chance, juste une dernière fois, je tends le bras, alors pourquoi tu ne l'attrapes pas? J'ai rêvé que j'étais mort dans le film, né sous X, à quoi bon ça me sert tous ces écrits politiques? Il est riche, je ne sais pas, je déçois, rien ne me suffit, ni les mots ni les suffixes, et je m'asphyxie à prendre les grands airs, les bras grands ouverts, comme si j'étais sur un crucifix, il n'y a pas de livre, juste un sale et comme une vis, mon crâne. Tu peux jamais le voir, sors de ma tête, t'as les droits dedans, je te vois comme dans un écran, comme dans un film triste. Je te vois comme dans un film de science-fiction, avant que je fantasme sur nos vies d'avant, avant que je pousse le bouchon un peu trop loin et que je capitule sans résistance, sans ressentiment. Ne viens jamais t'excuser d'avoir nagé à contre-courant. Jamais je t'expliquerai assez le bien fondé de mes pensées, de qu'un pansement. Sur ces cicatrices, soigneusement, malheureusement, mes caprices resteront ici le jour d'après celui d'avant. Au moment où je te parle, je demeure consistant, cohérent. À peine cohérent. Je regarde le ciel brume et ses étoiles, je me casse et puis je me transforme en minéral, tiraillé entre ma condition humaine et un instinct animal. Je finis par me demander comment on finit par ne plus se voir. Je suis en bas de chez toi, ouvre-moi cette porte avant que je la casse. Ouvre-moi. Calme, un peu plus mélancolique. Je vais vous chanter la chanson que j'ai appelée Feu. Thank you.
y a un point dans ma vie. Oh, si je tombe, je dis Dieu merci. Oh, la porte de sortie est grande ouverte. Celle de mon cœur est fermée avec un calme gris. Grise mine et apathie, j'étale la mine d'un style qui se frise. Et je fais mine de rien avoir comme ma fille pendant que je mine ma vie. Que je sorte dedans comme à la pluie. Passage en force dans un champ d'ortie. Je ne ressens plus mes jambes qui sont glorieuses alors que je glisse sur le chemin qui mène vers la sortie. Mes poumons se remplissent avec un noir potent réglisse et je glisse le sang sur la terrasse. Avec une manif sur le grillage et une mise en demeure. Demain à découdre avec un nez à coudre en quête du bonheur. Dans des morts, je me mordre la poudre de scampette. Au point que ça déborde de ma bouche. Au pire, il y a des discussions sorties. Quand je pense à me faire un même corps, je le coupe. Éviter de s'éloigner de la sorte. Mais tu as une personnalité tellement forte. Je suis un puzzle recollé avec la super pluie. Pourquoi faire un film quand je peux faire une version short? Je n'en veux plus. Je n'en peux plus. Je n'en veux plus. Je n'en veux plus. Je réalise que la présence est bénéfique à certains. Alors je suis pas certain de t'aider en te tenant la main. Son embellissement bord du ravin. Je vis dangereusement. Rattrape-moi en chantant mielleusement. L'enchalant c'est dédain en fait de moi. Et n'est pas avant des rires vers l'océan du chagrin. Sois mon ancre avec ton parfum. Je me vois point, je souffre un peu moins. Isoka est tellement un dans l'irréel. Oublie au moins je ne sais combien. C'est quand mais à combien le bonheur se maintient. Et combien bien je le contiens. Et que j'essaie de ne plus penser à rien. C'est des pensées à toi que j'obtiens. C'est des pensées à toi que j'obtiens. C'est des pensées à toi que j'obtiens. Des pensées à toi que j'obtiens. Des pensées à toi que j'obtiens. Et tu as une personnalité tellement forte. Je suis un puzzle recollé avec la super glue. Pourquoi faire un film quand je peux te faire une version short? Je n'en veux plus. Je n'en veux plus. Je n'en veux plus. Je n'en veux plus. L'Assemblée, est-ce que vous êtes toujours là? Ouais. J'entends mal parce que voilà. Ouais. Vous êtes là, l'Assemblée. Ça fait plaisir, ça. Alors, on continue avec un troisième morceau et qui s'appelle Kraken. Je sature aux abords de ce qui m'aborde. Alors tout d'abord, laisse-moi l'éthique de me présenter à cette horde qui vient voir la bête de voir. Oui, je vois tout ce que je touche comme une bête immonde. Et je sais qu'il faut pas croire à ce qu'on ne veut pas voir. Mais j'adore comme adore. Je sais si l'instrument entre les passés morts, entre les passants dehors. Mon besoin n'est pas honneur. Je sais que je me déshonore avec cette soupe sonore. Parfumé au goût de chlore, c'est un passereau d'un compassé qui ressort. Un objet sous effet placebo. C'est pour cela que la nostalgie rend les traumas indolores. Je donnerai un cliché pour que tu le colores. Exprime dedans tous tes remords. Mais fais gaffe à ce que tu exposes. Car c'est des manques que vie, c'est morose. En témoigne l'humanisme en ménopause. Avec du miasme et de la sclérose. Là où tous mes actifs reposent en paix enfin. J'espère après l'overdose. Je maquille les plaies profondes avec des paillettes et du feutre rose. Et je hausse les épaules comme si rien ne pouvait argumenter l'antithèse. Comment voulez-vous que je me taise? Comment voulez-vous que j'exprime mon mécontentement si ça vous rend pas content? Comment exprimer ce qui me fait marcher lentement, ce qui sur le dos me pèse? J'avoue que c'est bon, entendant la colère, on exprime nos pensées honnêtement. Sans langue de bois, empreinte carbonique d'un monde bûché en perpétuelle combustion. Moi, je meurs en quête de cohérence dans une demeure éternelle bastion. Concussion subcutanée après moult luttes fatigantes, je repose un temps. J'admire un coucher de soleil, dedans trois mouvements. Je fais en le dire par les braises.
rapprocher de la vérité en comprenant bien aux philosophes non déplaisent que je manie la réflexion comme le verre, comme un bloc de terre. Ce que j'y graverai serait plus grave qu'une injonction en temps solennel. L'amour a chaviré vers la cordière, à la pierre lourde et épaisse, et c'est sans cesse que j'ai enfilé le cordon de ma mère qui m'a étouffé hier. Corde de 2 mètres, vulgaire à souhait jusqu'à ce que je me taise ou vous me fassiez taire. De toute façon, j'ai jamais cru en votre prière. Je les vois ici le mal fait, j'essaie de m'en défaire. Depuis trop, on m'en déterre. Depuis trop, on m'en déterre. Depuis trop, on m'en déterre. Si nous voulons, nous ne pouvons pas. J'ai cassé le bâton et je ne reviendrai pas. Je pars chasser le lion, mais je suis un appât de choix. De toute façon, c'est toujours moi. De toute façon, c'est toujours comme ça. Une impression de déjà vu. Néanmoins, ça m'impressionne pas. Pas autant qu'avant, j'ai pris ce chemin un million de fois. Je vois les mêmes visages et j'entends les mêmes voix. Aucun n'est familier, aucune n'est apaisante. Rêve en pile et par milliers, rendre de la vie pesante. Rêve en pile et par milliers. Onde de la vie de sang. C'est ça ce que tu ressens. Je mets le petit plat dans le grand, mais traverse en grand et je traverse l'écran pour te dire haut et grand qu'à tout moment, même à l'instant, je n'ai aucun regret présent. Je souhaite aller de l'avant et changer le présent. Avec l'avenir comme destination, le passé comme raison. Je ne sais pas si j'ai vu juste ou j'ai bien raison. J'ai peur de tomber dans l'incompréhension et de dépasser la raison. Je veux juste trouver ma maison. Elle est là où tu orientes ta vision. Elle est en temps gérant devant une télévision. Les moments nostalgiques tournent en rond dans ma tête. Comme un vieux vinyle trompe à tour dans la cour qui se répète. Et moi je vais pas quitter les ennuis. Le monde tourne autour de moi et moi je tourne en dérision. En plein dans le nid. Et puis, je contourne les décisions comme un vieux signe. La mémoire boit à l'érosion. Le dialogue devient stérile, mais j'aimerais que nous causions. Avant que ça devienne difficile de défaire la discorde avant son éclosion. Et si nous closions l'histoire avant que Pondor quitte son domicile? Et si nous closions l'histoire avant que Pondor quitte son domicile? Et si nous closions l'histoire avant que Pondor quitte son domicile? Tout le monde ici, vous,
public déjà dans un premier temps, et les personnes qui auront aidé à faire fructifier ce projet, en particulier Noël. Un peu la réponse. Ouais, derrière la caméra. La zone B comme endroit et comme personnel. Lui en particulier. Parce que lui, il nous filme. Sinon, ça n'aurait pas de sens. Alors, on va enchaîner avec un morceau assez court et assez détendu qui s'appelle Dixit. J'attends plus rien pour chanter ma mélancolie dans un récital, accompagné d'un mauvais vin, forgé dans le métal, baigné dans le sang, ce script est infernal, intenable, tout au plus je me donne un an, avant que je ne tape un scandale, c'est ma vie que je prends en main, et tant pis si ça te fait du mal, tant pis si ça te fait du mal, tant pis si ça te fait du mal, tant pis si ça te fait du mal. Pas mal sont ceux qui proclament ces dires, moi je les exécute. Tant bien que mal, c'est avec mes démons que je pratique la lutte. Ces mots sont larmes que j'affûte et ça n'a rien de spécial. T'es comme ça, tu comme ça, la pesanteur qui m'étale sur les années lumières qui me séparent toi et moi. Moi je continue de longer les murs au point de changer de code postal. Toi tu continues de pointer du doigt tout ce qui va mal. Mais la vie n'est pas comme ça, moi je t'ai mis sur un piédestal. Au moins, je reste pas sur ma fin. Vers le chapitre final de ma vie, j'annonce la fin. Si l'on veut. J'ai rien de spécial à part croire en moi, mais je crois pas assez fort pour m'abandonner à toi. Dans ma version intégrale, je pense qu'il y aura une partie de moi que tu ne connaîtras pas. Et c'est peut-être mieux comme ça. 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 C'était quelqu'un de très très important dans ma vie, elle a participé à mon éducation et ça reste pour moi, plus là aujourd'hui, hein, j'ai 30 ans, elle est partie quand j'avais 8 ans, elle reste toujours un peu une figure d'ange. On a tous connu quelqu'un comme ça, peut-être on l'a perdu et cette chanson-là, elle va peut-être vous parler sur ces points-là. Personne parle mieux que toi, Dieu, mamie. Je vois ton visage dans la lune qui luit la nuit. L'ennui fait que je mets ma vie en péril pour la dernière amie. Pensée, mentale, être indécis a rendu ma vie, mamie. Je m'arrive dans un martini jusqu'à courber les chiens. Ponte de mon être dans un bar à marie, crie marie jusqu'à le monocromie, mamie. Mamie. Avec nous sur terre, mamie. On est plus bas que terre, comme des bactéries, comme on terre, comme on élimine, comme des cas. Ouais.
assez prenante et j'arrive pas à me, à me concentrer sur. Personne parle mieux que toi, Dieu, ami. Je vois ton visage dans la lune qui brille la nuit. Dans les faits que je mets ma vie en péril pour l'adrénaline. Santé mentale en défile, en double fil. Être indécis a empiré ma vie, ma vie. Je suis enivré sur un petit navire. Sur une mètre de plonge, pète des plonges, je chavire. Au ventre, je décrampe, mamie. 49,3 degrés à l'ombre. 49 points, cœur de seconde, sur le temps. Je titube et je tombe. On le vide, mamie, on le vide, mamie. La tête à l'envers, les souvenirs remontent. Depuis avec nous sur terre, mamie. On n'est plus bas que terre comme des bactéries qu'on enterre et qu'on élimine avec un karcher, mamie. Je m'enferme dans une colère hermétique par intérim. Car j'ai intérêt qu'à sinon j'enterre mes rimes dans un terrain vague quand je m'exprime. Alors je médite, mamie, sur l'avenir. L'espèce humaine est maudite, mamie. Je converse avec une bouteille de gin whisky et je marine dans un martini jusqu'à courber les chines. Fonte de mon être dans un bain marine, marine jusqu'à la monochromie. Mamie, ma vie ressemble à un film sans intérêt de comédie. Tu dis la vérité, même si tu me dis que t'es en train de mentir. Mamie, la vie n'est pas un cookie, ça je l'ai saisi. Il n'y a de chocolat que dans la nostalgie. Parfum de peine et de vieux habits. Ton odeur a marqué au fer rouge mon esprit de son coloris, mamie. Les fils de ton harzem sont tout ce que je vois à chaque pluie. Je ne sais pas à quoi je m'identifie, mais si j'ai une bonne image de moi, mamie, c'est grâce à mon reflet dans ta pupille. Mamie, merci d'avoir bâti ce que je suis aujourd'hui. Alors suis-moi de là où t'es, je t'en supplie. Sois fière de moi, mamie. Sois ma lampe torchée qui m'éclaircit. L'avenir, quand l'avenir s'obscurcit, la voix qui m'en encourage et l'endurcit. Redresse-moi quand la vie m'aplatit. Quand j'étais petit, mamie. J'ai les sentiments qui remontent, mamie. J'ai les larmes qui tombent, mamie. Je porte un dos à toi, mamie. Un jour je te croiserai dans le paradis. On reprendra du moment où j'avais 8 ans et demi. Pour le moment, je vais dévorer le monde, mamie. Jusqu'à ce que saturation s'en suive. Je te souhaite toi rassasier, mamie. Un mot qui a fait un jour, je suis devenu mari. Mais tant pis. C'est comme si t'étais à mes côtés à la mairie. Merci d'avoir été ma amie. Alors, ces six chansons-là, comme je vous dis, elles sont disponibles sur, sur YouTube. Voilà, le nom c'est Keiji. Tapez Keiji plus un des noms des morceaux pour tomber sur ma chaîne. Il y aura de la suite qui est prévue pour très très bientôt hein, avec Teddy, j'espère. Donc ce sera un autre album. Celui-là il s'appelait La boucle de l'âme. Voilà. Ne me demandez pas pourquoi c'était comme ça. Alors, pour vous remercier toutes et tous. Ouais. Pas je vous réserve une petite surprise, c'est mon prochain morceau qui sera dans mon prochain album. Et un peu une chanson inédite, un peu. Voilà, c'est, je suis comme ça, j'adore faire plaisir. Ouais. Merci. Inlassablement, seulement quand je l'attends, seulement quand je l'attends, seulement quand je l'attends, avec des j'ai pas le temps, et j'ai pas le temps moi. Quand c'est entre le bonheur ou la mort assistée médicalement, et à zéro blague, elle ne comprend pas américainement. Je voudrais me foutre la paix sans prendre des calmants, au crâne éclairci, village d'armes, fait amicalement.
pardon mes dérapages, de changer de cap radicalement. Et je me sens comme obligé de comprendre machinalement, comme si je n'arrivais pas à trouver la paix que musicalement, habillé comme mon enterrement, fait fermer des mots et me parle inlassablement. Hiver comme printemps, j'ai derrière lui sinon c'est l'internement, involontairement, j'en oublie mes mots à l'alarme, elle a les larmes qui montent, et les larmes ne montent pas contrairement à moi, et moi je respire comme je mens, les bras ballants. Mais avant que sous l'heure, il n'y avait rien, rien, paradoxalement, j'avance vers la fin, vers la fin, vers la fin. Fatalement, j'ai senti mon Mercostar pour le cas spécialement. Mes mots sont tout ce que je possède, littéralement, je suis dans la façade, dans le ravalement. Avaler ma fierté, recracher ma haine brutalement, face au premier venu, de toute façon c'est pareil finalement. Et si on me le reproche, je s'éloigne totalement avec des... J'ai pas le temps. Mes démons me parlent inlassablement, seulement quand je l'attends, seulement quand je l'attends. Avec des j'ai pas le temps. Mes démons me parlent inlassablement, seulement quand je l'attends. Ce sont pas des cernes, ce sont des cerfs-volants. La pesanteur commence à me cerner et j'en ai le cerf-volant. Car je patauge perpétuellement dans le néant. Mes pensées tournent en rang et dans le fond je me défends. Je déforme, je réponds sur la forme, jamais sur le fond. Sans que je me forme pour autant, je pourris et pour étant. Mais puis se parler vaguement car on pourrait tendre, former des fragments. Tout dépendrait comment, c'est pas bête entre mes poumons. Tout s'effondre en formant des nuages en champignons culminant à l'horizon. À perte de vue et à perte de raison. Les portes se ferment mentalement. Et moi pour l'instant, je suis qu'un glaçon fondant. Regarde mon reflet qui revient barbant. Honnêtement parlant, je suis un rappeur souffrant. Je tiens à comprendre. Je mange du carton sur carton. Car mon âme se meurt inlassablement en quête de pardon. Nos deux cœurs sont lassants. Mon arme à l'évanceur est la meilleure décision de ma vie. Pour l'instant, je continue de penser à quoi on ressemblerait dans 60 ans. Sentant la mort nous embrasser, je t'aime viscéralement. J'ai gravé chaque moment, je m'oublie comme le vent. Et j'ai créé un roman pour que notre histoire soit sans le temps. Commençons par, j'ai pas le temps. Mes démons me parlent inlassablement, seulement quand je l'attends. Avec des j'ai pas le temps. Mes démons me parlent inlassablement, seulement quand je l'attends. Salut. Yappa. Bravo. Partagez ces clips, vous avez vu ce que ça donne derrière. Ces clips, c'est une